Governu presiza haree polítika di'ak hodi investe iha setór agrikultura, nune'e aumenta produsaun no hasa'e nutrisaun hodi redús malnutrisaun iha rai-laran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata partisipa iha eventu Loron Mundiál Ai-han iha Kantina Matak Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e hateten, atu redús malnutrisaun iha Timor-Leste, governu tau osan boot ba setór agrikultura. Ne'e mak hatete ba tau osan boot liu ba agrikultura, maibé tau ho matenek. Maibé tau osan boot, maibé sira labele kaer agrikultura, kaer di'ak, produsaun la aumenta, diversidade la iha. Portantu, governu tenke haree polítika ne'ebé di'ak, investimentu matenek, ezekusaun di'ak. Prezidente Repúblika hateten, governu presiza haree polítika ne'ebé di'ak hodi investe, maibé tenke ho matenek. Se tau osan boot iha setór agrikultura, maibé la iha matenek, ida-ne'e mós susar. Emerenciana Pinto, STL News.